Imaattoq, nalunngilisiuk ilissi nutsat, nutsagut. Ukiumut 100.000, 150.000 tungaanut ukiumut naasinnaasarmata. Aa. Ja. Kakkaak. Ila, amerlat. Ja, tassa. Naamik taakku. Naamik taakku. Katattaratsigit aamma, katatarujoor. Aa. Tassa isiginnaartutit unnuk manna sammisassarput. Inuppassuarnut isumalerujussuusinnaavoq. Tassa nutsanik, nujaasaliassanik tunniussisarneq. Nujalerisoq Ulla Sivertsen, ukiualuit matuma siornatigut tunniusserusuttunut nutsanik naannerpaanik 30 centimeterisut takutigisunik akeqanngitsumik killuisalerpoq. Maannalu nutsat qilertat 30 sinnillit katersorsimalereerpai. Tassa Kalaallit Nunaat pingaaruteqartut Ullap oqaatigivaa. Tassami nujaasaliornermi nunatsinniittunut qalipaataasa aamma tulluarnissaat pingaaruteqartarmata. Taamaammat unnuk manna Ulla maani pulaartoraarput aammalu Natuk Petrussen Lyberth aamma maani pulaartoralutigu. Tikilluaritsi. Qujan. Tassa Natuk ulluinnarni nujaasanik atuisuuvoq. Kingusinnerulaartukkullu Madeline Gabrielsen taanna avannaanut attaveqarfigissavarput, taassuma siorna nutsani qaperpai tunniunniarlugit. Tassa uagut aamma Pipalullu nutsagut naalinikuusut immaqa maluginiarsimassavasi. Aajuku. Aajuku. Tassa nutsakka. Ullamut killortinnikuuvugut akeqanngitsumik. Suliniut tapersersorniarlugu. Atagu ilanngutassiaq tassunga tunngasoq takulaariartigu. Killortilluni allanngorsalaassagaanni periarfissaavoq tunniussinissaq. Maali Pipalullu nutsaminnik tunniussipput. Nujalerivik Aatsaat piginnittua Ulla nutsanik nujaasanngortitassanik katersisarpoq. Piareerpit? Aap. Pissanga. Ja. Tunniussisullu nujalerutileraangamik marloriarlugit quleqqaartarpai killorlugillu. Naannerpaamik 30 centimeterinik tunniussisoqartarpoq. Yes. Itisuumik anersoq. Nuannarisara una. Qiorlugit. Satisfying. Ka. Ja. Ulla, tassa nutsanik tunniussisarneq. Ja. Ingerlatarivat. Ja. Taamatut aallartinnerit oqaluttualaarsinnaavit? Nujaleriffeqaqqaarallaratta maani Salon Priscillaagallarmat manna. Taanna ingerlateqqaarnikuuara aamma turneeriisarneq. Taava taamanikkut manna Priscillaagallarmat turneeriisoqaraangat Danmarkimut nassiutiinnartarnikuuakka. Taava manna ammareerlugu Aatsaajanngormat, TikTokimiuna takunikuugakku. Ima, Madeline turneeriiniartoq. Taavalu nunatsinniitsinniarlugit nutsat. Taamaammat Madeline suleqatigalugu, imaluunniit ikiortiserinikuuara imaluunniit ikioqatigiilluta taanna anguniarsarivarput. Kisianni tassa suliaq ingerlavoq aamma maani ulapillattaarnermik suliaq ingerlarujoorpoq. Suli nujaasaliortitsinngilanga uanga, naluara Madeline nujaasaliortitsereersimanersoq. Atorfissaqartitsisut immaqa tamarmik 5000-iuteqanngillat tassami. Nujaasanut taava syntetiskit toqqaannartarpaat ilaasa imaluunniit imaattulerlutik, nasartaaserlutik. Imaluunniit taamaaginnarlutik, naturaliuinnarlutik. Aamma ajunngipput taanna aamma kusanaqaaq assorujorujorujussuaq. Imaat saaffiginnittorparpar Ajoquteqarpassuupput amerlaqaat. Ammaramali immaqa immaqa 20, 30 tungaanut, immaqa 30 tungaanut tuneereereernikuupput. Marsip 31-ani ammarpunga, taava massakkumut ukioq ataasiunngilarluunniit suli ukioq ataaseq, qanamma ukioq affaqqammerpoq. Ammaramali. Tuneeriusorparpassuupput. Tupaallannalaarpoq taanna. Aamma qujanartumik massakkut ersarinnerugami maluginiarneqarnerullunilu. Amerlasoorpassuit affiginnittorparpassuupput qujanartumik. Taamatut inuit tunniussereeraangamik qanoq misigikkajuttarpat? Imaattoq qanoq nuannaartaqaat tunniussisut ilai, uteqqillutik sukkulaani pajuttut, ilai naasuni pajuttut, imaluunniit akileerusukkaluartut. Kisianni tassa taakku oqarfiginikuuakka, massakkut maanga akiliinngikkaluarlusi atsaajaami saqqummiukkukku, tassunga tuneeriisinnaavusi, imaluunniit tapeeqataasinnaavusi nujaasaliassanut. Utaqqerrakkunarput. Aa. Akileerusukkaluarnikut. Torrak. Ila, nuann. Maani qanoq ippa taamatut tunniussilluni? Uanga isumanni nuannertorujussuuvoq, aamma iluaq, taamatut nuileriserujoorluni. Akeqanngitsumik, så tassami. Tamakkutuuvoq, hvorfor ikke? Ja. Soormi tassa iluataqaanga killortillunga. Taamatut aamma tunniusserusussinnaagama qujanaqaaq taamatut periarfissiigavit. Torrak. Aa, torrageqaara. Illimmi Ulla, qanoq ippa taama inuit amerlatigisut tunniusserusummata? Tupaallannikuuvunga Priscilla nuileriffi Priscillaagallarmat Danmarkimut nassiutiinnartarnikuugakkit ujarlertarnikuunnginnama. Taava aamma taamanikkut social mediakkut saqqummiunnissaa pikkoriffigivallaannginnakku naluneqarnikuugami. Arlallit nalunikuuaat. Taava atsaajaami taanna saqquminerunera inuppassuit tigulluartorujussuuaat saaffiginnittorparpassuupput tupaallalaarpunga uanga naatsorsuutigigaluarakku immaqa ukiumut immaqa pingasut sisamat. Aa. Taava marsip 31-anili ammarama massakkumut tassa immaqa 30 tuneereereernikuupput. Nujarparparpassuupput. Ila. Aamma. Ja. Suu. Tassa massakkut taakku nujarpassuit 30 sinillit pigilereerpatit. Suliarinera qanoq ingerlasarpa soorlu nujaasaliarinissaat tikillugu? Massakkut Toftelikkut allaqatigivakka, uteqattaarujoorpugut mailerluta Danmarkimut nassiutissavakka. Imaluunniit soorlu nassaalaariarluta nujaasartaarusuttumik taava taakkua tuneeriinikut akileerusunnikuugaluartut oqarfiginikuuakka saqqummiukkumaarlugu tuneeriilaarusukkuni tapeeqataallutik. Taava tapeeqataariarunik nujaasaliortitsineq akisugami. Taava tapeeqataasinnaagunik nujaasartaartussamut iluaqutaasorujussuussagami. Akikinnginnamik nujaasat. Tassa Danmarkimut nassiutissapput nujaasat ataatsit inuit sisamat tallimat nujai atorneqartarput. Amerlalaarput. Nujaasanut ataatsinut. Taamaammat qujasorujussuuvunga amerlammata saaffiginnittut. Ima qanoq tuneeriisut amerlammata. Imaallaat taava nujaasaqassimassakkut sanasinnaanngussappat. Tallimat, arfinillit. Ila. Ja. Tassa arlallit. Takissussit taama 30 centimeterit. Minnerpaamik 30 centimeteriussapput. Taava ilai annertunerujussuarmik tuneeriipput. Nujaleriffimmiipput taakku immaqa 50 centimeter. Takisoorujorujussuit. Wow. Torrak. Taava nujaasaliassamik ataatsimik qassit qilertat? Sisamat tallimat. Sisamat, aa. Wow. Apeqqutaallutik immaqa torsussusaanut qanoq innersut. Taavalu qanoq etageqartiginersut, qanoq naligiitsiginersut. Ja. Ila. Alutornaq. Natuk, tassa illit aamma nujaasaqarputit. Alopeciamik eqqugaanikuugavit 2018-imi 19-imi. Nujaasatit nujaviupput. Ja. Ja. Oqaatigivallu aamma akisulaartorujussuusut. 9000 kroner missaani akeqartartut. Tassa nujaasaqaleqqaaruk immaqa siullerpaamik, qanoq ippa? Siullermik nujaasartaaqqaarnikuuvunga nujaviunngitsunik 2025-mi. Taamanikkut atornikuunngilakka kannguginikuugakkit, soorlu feriami pisaarama tikkikkusunnikuunnginnama nujaqaleriataarsimallunga. Taava 23-mi nujaneqqikkaluarnikuuvunga, taava taassuma kingorna 24-mi kataqqimmata aatsaat iluamik nujaasaqartalerpunga, tassanilu nujavinnik pisaarnikuullunga. Tassa. Ja, massakkut suli atorpakka 24-mi. Una aamma tapertittarneq. Taanna qanoq eqqaasaqarfigisinnaaviuk taanna? Saanaminngaanniit tassa fysiminngaanniit 5000-imik tapertissinnaapput, kisianni ukiumut ataasiaannaq. Taava 5000 sinnersimagaanni nammineq sinnera akilerneqartarpoq, soorlu assersuutigalugu uanga nujaasakka ukua 9000-eqarput, taava uanga 4000 nammineq akilerpara saniatigullu quligutissartai. Quligutissartai immikkut aamma pisiassaasarama nalinginnaasut atorneqarsinnaanngillat. Akisoq eqqarsaatigilluassagaanni ilaa. Eqqarsaatigineq ajorlugit. Aningaasarpassuupput. Sunami assigiinngissutigivaa nujavinnik nujaasaqarneq imaluunniit nujaviunngitsunik? Nujaviunngitsut uanga ukua pikka syntetiskit iluarinikuunngilakka, tassa qeqattanerugamik nujavinninngaanniit. Taava ukua nujaviit qitunnerupput taavalu, nå, tassa ammaannarami uani ilaa malugisinnaasaratsigu amitsinni. Tassani malunnartarpoq nujaviit qitunnerusut taavalu ukua syntetiskit qeqattanerusut. Qanormi ippa, ja, torrak. Qanormi ippa ilinnut tusarlugu inuit tunniussisalersimasut nutsaminnik taamannat? Torragerujussuarpara ingammik aamma soorlu ilaa aamma uagut nalusaratsigu ukua nujaasartagut suminngaanneernersut. Taava soorlu tassami. Naluara nunarsuussutagaanngaanneersut, taavalu ukua Kalaallit Nunaanninngaanneersut, soorlu nammineq assigipajaarlugit. Ja. Torrarujussuarpara. Ilumut. Ja. Ja. Tassa Maali aamma una Madeline Gabrielsen qapersimasoq nutsanilu tunniullugit. Nujaasaliassatut. Taanna attaveqarfigisussaavarput. Ja. Maanna attaveqarfigissavarput Madeline Gabrielsen. Hallo, Madeline. Hallo. Hej. Hej. Ajunngilatit? Ilaana. Qujanarmi. Suu. Avatangiisit nuannerpasingaarami. Ja. Tassa. Aallariartulertummi. Ja. Aallaliipputit. Tassa illit siorna nutsannik tunniussiniarlutit qaperputit. Soormitaavaana? Takunikuugakku sumi pinerpoq nutsannik tunniussisoqartoq. Taavalu uanga nujakkaarujuullunga. Taava eqqarsalerama uanga aamma tuniserusuppunga nuannareersuarlunga assorujuk. Taava tunniussinikuuvunga. Torrak. Ja. Qapereeravit qanoq misigisimavit? Nuannertorujuuvoq assorujuk taavalu uanga nutsakka taamarsuaq naannikuunatik. Taava pissanganaasalluni kisianni ajunngilanga imaallunga eqqarsarnikuugama nutsakka uanga tallisarput soormi tunniussigaluaruma. Uanga nutsakka talleqqikkumaarput. Ilaa, aappi, torrak. Ja. Taava taamaaliornissat inuit attaveqaqatigiittarfiisigut nalunaarutigivat. Inuit tassani qanoq qisuariarpat? Qisuariarsuarput assorujuk. Deleqattaarsuarlugu uanga tupallunga. Tassani nujaqakatakkama nutsakka takisuunik nujaqakatallunga taamaallunga nu nassaartariaqarpunga. Taava qujanartumik deleqattaaramikku attaveqartoqarpoq. Taava Nuummukarama killortillunga. Suu. Torrak, tassa qisuariaatigilluarsimassavaam aamma. Taava nutsatit nujaasanngortinneqassapput. Taamaasillutillu allanik ikiuissallutit. Tamanna ilinnut qanoq isumaqarpa? Uannut isumaqarsuarpoq nuannersuarluni, wow, nuann taamatut tunisilluni. Taava kisianni nassaarama inuttassaanik. Taava sunaaffa inuit 14-inik nutsat pisariaqartikkai ataatsip nujaasi. Taamaallunga oh nej, aamma suliaq naammassinngitsoorpoq qilanaaritigalugu tunniussinissara. Taava ujaarlilerpunga, ujaarlilerpunga naammatsillutik. Taava naammatsinnikuupput massakkut paarivaat. piffissanikkunik nutseqattaarnikuugamik, taava piffissanikkunik Danmarkimut nassiussavaa nujaasanngorlugit malinnaatippaannga. Okay. Nujaasannguliivipput. Tassa neriuppugut ukiup affaa qaangiutsinnagu nujaasanngorsimassasut inuit 14-iulluta. Meeqqanut allaat tunniussinikuupput. Uu, torrak, pissanganaq. Ja. Suu, allattornikuuakka tamaasa kikkut tunniussinersut naammassippata tuttaqarfigerusullugit qujaffigalugit qiviaajuna iliuuserput inuit 14-iulluta. Wow, torrapaja. Ja. Taava nutsaminnik tunniusserusuttut inuit allat. Taakkua qanoq oqarfigerusussagaluarpigit? Uagut nuttagut talleqqittarput. Taakkunnguit nujassaqanngitsunnguit nujassaqanngillat. Taava ila uagut nuttagut talleqqittaramik ataasiaannarluni tunniussilluni isumaqartorujussuuvoq taakkununnga nujassaqanngitsunnguit. Taava Nuummi atsaaja nujaleriffik katersisarpoq, allaffiginikuuaanga ikattorparujunnik nujaasanik imaattorsimalluni. Misissuiniarpoq nuttaq qassit nujaasanngorsinnaanersut inummut ataatsimut. Taava ikattorparujuugamik qanittumi, qanittuaqqami neriuppunga atsaaja tuttaqassasoq. Taava inuttassaanik ujaarlissuugut. Immaqa inuit sisamat tallimalluunniit aamma kalaaleqatigut nujassaqartippagut. Ii, torrak. Taava kisianni ajoraluartumik akissaqartariaqarami nujaasanngortinnissaanut. Uagut nuttanik tuniinnassuugut taava taakkua isumagissuaat nujaasanngortillugit akisugami. Aa. Ajoraluartumik. Torrak. Akissalimmut tunniuttariaqarpasippagut. Aa. Taamaaliortoqarnissaanut tapersersuerusuttoqarmat qujanartumik. Ja, assorujuk. Ja. Atsaaja takunikuugaminga katersisunga taava aperinikuugaminga. Taava attaveqatigiittaratta. Taava Nuummiikkama killorteqqinnikuuvunga qujallunga taama nuttanik ikatsigisuni pissarsitimmanga tallilaaleruttortut. Qujallunga killorteqqinnikuuvunga naaliseqqillunga. Imaallaat nujakkeqatigiippugut. Ja. Ja. Anguliu. Maligassiuutit. Tassa taamaalioqqissamaarpit arlaatigut? Aa? Taamaalioqqissamaarpit arlaatigut nujakkaanngoqqereeruit? Asuki. Tassa immaqa naamik siulliit kingullerlu tunniussereerama taavalu ikiuullunga ikattorparujunnik ujaarlerlunga sullunga. Aap. Takisuunik uanga nujaqarusunnerugama. Aap. Tassami. Misigereerakku taava imaallunga. Aa, ajunngilaq allat inuit misigerusuppassuk taakkua ujartussuakka. Ja. Torrak, aammami amerlaqaaq massakkut killorterrattut tapersersuerusuttullu. Madeleine Gabrielsen, qujanarujussuaq, ajunngikkinnalu, neriuppunga aamma angalalluarumaartutit. Qujanaq ilissinnguillu tuttaqarassi. Yes, qujanaq. Yes. Bye. Bye. Nuannerpallaaqaaq. Nuanneqaaq. Tassa oqaatigisaa taakkua 14, qilertat 14-it pisariaqanngillat taama amerlatiginissaq, qanoruna oqarpit? Imaattoq. Toftlundikkut taanna hjemmesideani atuarakkit allaqqavoq, inuit sisamat tallimat nujaasamut ataatsimut. So, naluara paatsuulaarsimanersoq imaluunniit susoqarsimanersoq. Torsusoorujorujussuaq. Ja. Inuit 14 nujaat. Takisoorujussuaq. Ulla taamatummi soorlu soqutiginnittoqassappat allanik tunniusserusuttunik. Suut piumasaqaatigisarpigit? Tassa takkutiinnaqqusarpakka. Taava takkukkaangatta uanga nammineq isumagisarpakka nujaleriffimmi. Marloriarlutik qulittarpakka, quleriarlugit. Taava qioriarlugit, qileriarlugit qioreeraangata taakku killugassakka imaat, balsamertarpakka aatsaat. Ukua tunniussassat kinguneqquteqartussaannginnamik. Kisianni eqqorluarnikut. Taamaammat marloriarlutik quleriarlugit, qileriarlugit qioreeraangata aatsaat nujai kingunerusertarpakka. Arlaatigut misunnikuusimanissaat? Misunnikuussanngillat, imusarnikuussanngillat, imaappoq kemisk behandlet. Sunikuussanngillat, qanormaa, naturligt. 100% naturligt. Suneqaavinngitsut. Qulluulaaraluaruni ajunngilaq, etageaqqagaluaruni ajunngilaq, taamaallaat qalipannikuunatillu imusarnikuussanngillat. Qiillimmi. Aamma ajunngivippoq. Aamma Qiilli immaqa pisariaqartitsippoq nujaasanik. Suu. Taavami nujaasaliortitsinissaq eqqarsaatigalugu suleriusinni. Arlaatigut suleqateqarnissannut pilersaaruteqarpit imaluunniit, ja, suut pilersaarutaappat? Taamaalluarsinnaavoq, immaqa nujaleriffiit allat apersorsinnaavakka taamannak aamma tunniussaqataarusutannginnersut imaattoq. Soorlu ukiuni arlalinni nujalerisuuninni qassimmita qiornikuuakka 30 centimeterit sinnillit igiinnarnikut, ila ilisimavallaannginnakkit taamanikkut. Massakkut aamma nujalerisittartoqassaqaaq immaqa sineriak tamarmi. Taava qujanartumik Facebookimi gruppeqaratta ima nujaleriffiit tamatta Kalaallit Nunaanni tassuuna allaffigissavakka tassami ilitsersuutit assigiinngitsullu, taava immaqa nassiutsittarsinnaapput ikioqatigalugit taamannak. Torrak. Massakkut atorfissaqartitsinersoq qanoq ippa, soorlu suli tunniussisoqarsinnaava? Ilaana, ingerlatiinnaavinnikuuara aamma ingerlattuaannassavara. Taavalu taakkua siullermik prisillaagallarmat ila Danmarkimi nassiutiinnartarnikuugakkit. Taava qujanartumik Madeline takoreernikuullugu TikTokimi nunatsinniitsiinnarusukkaalu. Aatsaat uanga taanna imaattorpara. Aallartippara uanga taanna. Soorlu Kalaallit Nunaanni pisariaqartitsisumik ujaarleriarluni taava nutsat immaqa toqqaasillugu. Asuk taakkua suli iluamik tikinngilagut. Kisianni tassa Danmarkimiittut nujaasaliortartut attavigereernikuuakka ingerlarujoorpoq suliaq. Taava nujaasaliarineqareerpata qanoq pisiassanngorumaarpat? Nujaasat soorlu nujaviit, Natuup nujai ukua soorlu ila 9000-eqarput. Taava nammineq nujaateqarluni nassiullugit suliaritillugit taanna akikinnerussaaq. Kisianni akia suli iluamik paasinngilara qanoq oqarnersoq. Taamaallaat Danmarkiminngaanniit maanga nassiunnera taanna 300 til 400 tungaanut akeqarpoq. Taava ukua suliaritinneri iluamik aki suli paasinngilara. Kisianni 9000-imi akikinnerunissaa ilimagivara nammineq nujaateqarluni. Natu, illit tassa nujaasaqarput ukiorpaalunngortuni. Nujaasaqalerneri ilinnut inuttut qanoq allannguiva? Imatut allannguerujussuanngilaq, kisianni immaqa maluginngisannik, soorlu assersuutigalugu nujaarukkama håndboldertarunnaarnikuuvunga taavalu timersussaarlunga. Taava nujaneqqikkama timersorusussuseqaleqqinnikuuvunga aallarteqqillunga, soorlu inuup nuteqqannut uteqqikkiartornerulerpunga. Taavalu soorlu immaqa jo aamma nujaarunninnilli sassarsinnaasarnikuuvunga kisianni pissanganerusarlunga. Pissangagisarakku inuit qanoq uannut qisuariassanersut ilaanni isaatigut takusinnaasarakkit. Allaanerusut misigigaanga. Ulla, ilinnut saaqqilaarpugut. Tassa isiginnaartunut qanoq kaammattuerusussinnaavit, nujaasanik, nutsanik tunniusserusussappata qanoq kaammattussagaluarpigit? Pisinnaasut tamarmik tunniussiniarlik. Ima aamma soorlu inoqarpoq aamma nujakkaarujussuit immaqa qileqqajuaannaavittut isumagerpiassanagillu. Soorunami nutsat inummut isumalerujorujussuusarput. Soorlu nammineq uanga nujaajaagaangama immaqa naanaartuulaarpakka. Taava soorlu imaat, qisuariartarput ilai. Ilai imaattarput, ajunngilaq, talleqqittarput. Tassa 30 centimeterit sinnerlugit nujaqaruit kipisinnaasut, qiorsinnaasut, kaammattorusussinnaavakka tunniussisinnaasut. Immaqa aamma arlallit ilisimanngilaat. Taava massakkut qujanartumik maaniikkatta taavalu tassami siammarternerusinnaallugu qanormaa nujaasartaarusuttoqaqaaq aamma nunatsinni. Nuisanngiinnartunuku. Ja, ilisimanngiinnarpagut kisianni arlaqarput. Aallartikkamali imaat taakkua paasivakka arlaqartut pisariaqartitsisut. Maluginiarnikuuviuk naggat aperipallalaarpakkit, qanoq kalaallit nujaat soorlu taartut allamiut kalaaliunngitsut nujaanniit allaanerusut tassami? Allaanerulaarpoq kisianni soorunami ila Skandinaviami qaamanerupput saannerullutik, qitunnerullutik. Taava kalaallit nujai qeratanerupput, torsunerupput. Kisianni aamma kalaallit nujai soorlu nujaq ataaseq saattunnguulluni kisianni amerlasoorpassuit immaqaluunniit nujaq ataaseq torsusoortaa amerlavallaanngitsut. Taamaattut nutsat tassami silittut, tassa imatut naajartortartut torsusuut. Kisianni aamma tamarmik atorsinnaapput. Ja. So. Natu, illimmi takorloorsinnaaviuk nunatsinneersunik nujaasaqarnissat? Ja, aamma soorlu tassami ila nalinginnaanerugamik uku aamma qalipaatit ulluinnarni tassami. Malunnaatavallaarneq taava immaqa nujaarunnerninngaanniit allanngorpallaaratik taava. Immaqa aamma soorlu asuli miatagooq nujaasaqalerputit nunatsinneersunik. Taava immaqa aamma misigissuseq taanna, nujaasakka nunatsinneersup nujai. Immaqa taanna. Immaqa. Soorlu eqqarsaatiginagukku kiammi taavaakku nujakui, suminngaanneersummi taavaakku. Immaqalia oqornerusoq Issittormiut nujai. Tassuugu naggasiissaagut. Ukumi sineriammiit eqqarsaatigalugit Ulla Natullu, sineriammeersut Nuummeersuunngitsut. Tunniusserusulissappata taakku qanoq oqarfigerusuppisi immaqa Ulla? Taanna eqqaasara, Facebookimi grupperput Nujalerisut. Tassuuna allariaruma nujaleriffiit allat paasitillugit taavalu maanna, soorlu tassami nujaleriffiit allat suleqatigalugit sineriammiittut. Qanoruna. Soorlu tunniusserusuttut, tassami. Immaqa aamma allamik saalaarpunga. Makkua nujaleriffeqanngitsuniittut, nunaqarfiit, illoqarfiit nujaleriffeqanngitsut. Saaffiginnissinnaapput uannut sianerusukkunik immaqaluunniit maanna aamma nassuiaapallassinnaavunga marloriaq-quleriarlugit, ataatsimik qilerlugit imaluunniit marlunnik qileriarlugit, qioriarlugu taava poorlualaarlugit, køkkenrullemulluunniit imaluunniit annoraaminermut imaluunniit arlaannik plastikkiunngitsumut pooriarlugit uannut nassiussinnaavaat. Imaluunniit uanga taanna nassiunnera akilerumaarpara nassiussippata. Amerlassaqaat sineriammiit aamma tuniserusussinnaasut ilimagivara. Illit qanoq oqarfigerusuppigit? Ja, uanga oqarfigerusuppakka periarfissaqarunik piumagunillu tunniussissasut. Uanga nammineq aamma immaqa suli nujaqarsimasunga nuikkaajuaannarnikuugaluarama. Suli taakku nuigisagukku immaqa tunniusserusussimasagaluarpoq. Ila. Qaa tunniusserusuttut kaammattorpagut taamaalioqqullugit ilumut. Qanoq oqualaannguit. Tunniussilluni aamma misigissuseq. Nuannerpoq soorlu nalunagu, tapersersuilluni aamma nujaasanik atorfissaqartitsisut atorluartussaagaat. Ja. Yes. Ulla Natullu, qujanaq pulaartuusinnaagassi. Qujanaq pulaarsinnaagatta. Ja. Neriuppugullu aamma iluatsilluarumaarassi. Ilumut, ilumut, ila. Suu. Qilanaarpugullu aamma nujaasat. Ja. Nujaasaqaleriarpat immaqa aamma oqaloqatigeqqikkumaarpat. Ila. Ila. Suu. Aamma Maataliinni Avannaani peqataammat qutsavigaarput. Ullumikkut tassa tusarparput nujaasat inuit ilaannut nujaarussimasunut qanoq pingaaruteqartiginerat. Aammalu nutsaminnik nujaasaliassanik tunniussisartut qanoq isumaqartiginersut. Taakkununnga. Ja. Tassa tunniusserusussaguit illit isiginnaartutit aatsaat eqqaalaareerparput. Aammalu eqqaalaarsinnaavarput tassa tunniussiguit aamma allanut neriuuteqalersitsisinnaammat. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.